Bore da, a chroeso cynnes I Wasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar yr Eilwyd, ar y 15fed Sul wedi'r Trindod. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Ath gadw di yng nghariad Crist. Dad y gwogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom y nawr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Cyffeswn yn ostyngedig ein pechodau, ger bron yr holl alluog ddew. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edi farhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fe farw drosom, myddeuain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, I gerdded fel plant y goleuni. Amen. Holl alluog ddew sy'n maddau I bawb sy'n wir a difeiriol, a drygarhau wrthych, a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Feiar tangnef efo'r rhai sy'n wrth ei ffodd. Molian nhw'n di, pendithiwn di, a folwn di, golgonefwn di. Diolchwn i ti am dy fawr o goniant, arglwydd ddiw, freninefol, ddiw dad holl a lluog, gogoniant yn y gorych a fi ddiw, gogoniant yn y gorych a fi ddiw. O arglwydd yr unig fab Iesu Grist, o arglwydd yw, o'n Duw, Ab a Tad, sy'n dwy'n amaeth bechod a byd, trigar awr ffym. Tydi sy'n eistedd ar fy heilaf Duw dad, derbyn ein gweddi. Gogoniant yn y gorych a fi ddiw, gogoniant yn y gorych a fi ddiw. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd o'r uchaf yng ngogoniant Duw dad. Amen. Gogoniant yn y gorych a fi ddiw, gogoniant yn y gorych a fi ddiw. Y colect ar gyfer 15fed Sul wedi'r Trindod, gweddiwn. O Dduw, yn dy drigaredd hael anfonaist yr ysbryd glân ar dy eglwys, yn hanesol dy gariad, caniataeth bobl fod yn danbaid yng nghymdeithas yr Efengil, fel gan fyw'n wastadol yn o ti, y ceir hwy yn gadarn mewn ffydd ac yn ymroddgar ei gwasanaeth, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Dechreuodd holl gynulliad pobl Israel rwgnach yn erbyn Moses ac Aaron yn yr anialwch a dweud wrthynt. O na fyddai'r arglwydd wedi gadael i ni farw yng Ngwlad yr Aifft, lle roeddem yn cael eistedd wrth y crochanau cig a bwyta ein gwala o fwyd. Ond yr ydych chwi wedi ein harwain allan yma'r anialwch mwyn lladd y dyrfa hon i gyd a newyn. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses, byddaf yn glawio arnoch fara o'r nefoedd a bydd y bobl yn mynd allan a chasglu bob dydd ddogn diwrnod, mwyn i mi ei profi a gweld aldynt am ddilyn fy nghyfraith a'i peidio. Ond ar y 6 dydd y maent i baratoi dwywaith cymaint ac y byddent yn ei gasglu ar ddiwrnod arall. Yna dywedodd Moses ac Aaron wrth yr holl Israelied. Yn yr hwyr cewch wybod mae'r arglwydd a charweiniodd allan o Wlad yr Aifft, ac yn y bore cewch weld ei ogoniant, oherwydd mae wedi clywed eich grwgnach yn ei erbyn. Pwy ydym ni, eich bod yn grwgnach yn ein herbyn? Dywedodd Moses hefyd. Fe rydd yr arglwydd i chwi gig i'w fwyta yn yr hwyr, a'ch gwala o fwyd yn y bore, oherwydd y mae wedi clywed eich grwgnach yn ei erbyn. Felly, pwy ydym ni? Nid yn ein herbyn ni y mae eich grwgnach, ond yn erbyn yr arglwydd. Dywedodd Moses wrth Aaron. Dywed wrth holl gynulliad pobl Israel. Dewch yn agos at yr arglwydd, oherwydd y mae ef wedi clywed eich grwgnach. A thra roedd Aaron yn siarad â hwy,
a hwythau'n edrych tua'r anialwch. Ymddangosodd gogoniant yr arglwydd mewn cwmwl. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses, yr wyf wedi clywed grwgnach yr Israelied, dywed wrthynt. Yn y cyfnos cewch fwyta cig, ac yn y bore cewch eich gwala o fwyd. Yna byddwch yn gwybod mai fi yw'r arglwydd eich Duw. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Matthew. Y mae teyrnas nefoedd yn debyg i berchen tŷ, a aeth allan gyda'r bore bach i gyflogi gweithwyr i'w wynllan. Cytunodd â'r gweithwyr am dal o 1 darn arian y dydd, ac anfonodd hwy i'w wynllan. Aeth allan eilwaith tua 9 o'r gloch y bore, a gwelodd eraill yn sefyll yn segur yn y farchnad. Dywedodd wrthynt chwythau, ewch chwi hefyd i'r wynllan, ac fe dalaf i chwi beth bynnag bydd yn deg. Ac aethant yno. Yna fe aeth allan eto tua chanol dydd, a thua 3 o'r gloch y prynhawn, a gwnaed fel o'r blaen. Tua 5 o'r gloch, aeth allan a dod o hyd i eraill yn sefyll yno, ac meddai wrthynt, pam rydych yn sefyll am y drwy'r dydd yn segur? Am na chyflogodd neb ni oedd eich ateb. Ewch chwi hefyd i'r wynllan, meddai ef. Gyda'r nos, dyma berchen y wynllan yn dweud wrth ei oruchwyliwr, galw'r gweithwyr, a thal ei cyflog iddynt, gan ddechrau gyda'r rhai diwethaf a dibennu gyda'r cyntaf. Daeth y rhai a gyflogwyd tua 5 o'r gloch, a derbyniasant 1 darn arian yr un. A phan ddaeth y rhai a gyflogwyd gyntaf, tybiasant y caint fwy, ond 1 darn arian yr un a gawsant chwythau hefyd. Ac wedi ei cael, dechreuasant rwgnach yn erbyn y perchen tŷ, gan ddweud, dim ond 1 awr y gweithiodd y rhai diwethaf yma, a gwnaethost hwy'n gyfartal â ni, sydd wedi llyfurio trwy'r dydd yn y gwres tanbaid. Ond y tebodd y meistr, gyfaill, meddai wrth un ohonynt, nid wyf yn gwneud cam a thi, oned am ddenariws y cytunais da mi?
Cymer yr hyn sydd i ti, a dos ymaith. Rwy'n dewis rhoi'r olaf yma fel i tythau. Onid yw'n gyfreithlon i mi wneud fel rwy'n dewis am heiddo fy hun, neu a'i genfigen yw dy ymateb i'm haelioni. Felly bydd y rai olaf yn flaenaf a rhai blaenaf yn olaf. Dyma efengyl yr arglwydd. Atebodd y meistr, onid yw'n gyfreithlon i mi wneud fel rwy'n dewis am heiddo fy hun, neu a'i cenfigen yw dy ymateb i'm haelioni. Y 15fed adnod o'r 20fed bennod o'r efengyl yn ôl Sant Matthew. Mae gan pob un ohonom synwyr o'r hyn sy'n deg ac yn anheg y mywyd. Dwi'n siŵr bod pob un ohonom yn cael ein cythruddo neu'n cynhyrfu pan welwn ni fod rhyw rai yn cael eu trin yn anheg ac yn fwy byth pan feddyliwn ni ein bod ni'n cael ein trin yn anheg. Fe wyddom fod rhoi'r gydnabyddiaeth deilwng yn bwysig ac fe wyddom fod pob gweithiwr yn heiddi ei dal am y gwaith a gyflawnodd. Mae tegwch yn bwysig. Os ceisiwn drin pawb yr ydym yn ymwneud yn nhw yn deg, disgwyliwn y cawninau ein trin yn deg gan eraill yn yr un modd. Does dim yn waith na'r teimlad ein bod wedi'n twyllo, neu fod eraill wedi elwa ar ein traul ni. Mae hynny'n anheg, ac y mae anhegwch yn creu drwg deimlad cynfigen, mae'n niweidiol i berthynas ac i gymdeithas. Mae anhegwch yn erydu ymddiriadaeth. Ond fe wyddom hefyd nad ydym yn byw mewn byd sy'n deg iawn. Mae anhegwch yn rhemp. Nid pawb sy'n cael yr un cyfleoedd, nid pawb sy'n cael cyflog teg am ei gwaith. Mae'n rhaid i ni gydnabod ein bod ni'n gallu syrthio i'r fagl o anwybyddu anhegwch, yn enwedig pan dyn ni'n elwan bersonol ohono. Ystyriwch yr holl fwydydd a dillad weddol rad dyn ni'n mwynhau yn y gorllewin. Mae'r pris rad yn golygu bod rhyw rai yn rhywle ddim yn cael cyflog teg am ei gwaith. Dwi'n mwynhau cael bargen, ond yn anfynych iawn dwi'n gofyn pwy sy'n talu mwyn i mi gael y fargen honno. Nid y gwerthwr sydd ar ei golled, mae hynny'n sicr. Yn amlach na pheidio y cynhyrchwr neu'r un sy'n gweithio ar y rheng flaen sy'n talu am y fargen. Dyna ddiben masnach deg, gweithio i sicrhau bod y rhai sy'n cynhyrchu nwyddau yn cael cyflog teg am ddiwrnod teg o waith. Yn y wlad hon y mae gennym sefydliad cyflog byw sy'n gweithio i hyrwyddo cyflog teg i weithwyr ym mhob ran o'r gweithle. Yn yr awydd am elw, yn yr awydd i blesio'r buddsodwyr neu i dalu cyflogau'r gwir mawr, gyflogau'r swyddi ar waelod yr rheng sy'n cael ei gwasgu, mwy felly yn yr argyfwng sydd ohoni. Mae'n ddigon hawdd, yn anffodus, i gau ein llygaid i anhegwch o ddi mewn i gymdeithas pan mae'n siwtio. Ac mae hyn oll yn deillio o'n darlleniad yn yr efengyl y bore yma, dameg y gweithwyr yn y wynllan. Nid oes modd darllen y ddameg hon heb deimlo bod y meistr wedi gweithredu'n anheg tuag at rhai o'i weithwyr, yn enwedig y gweithwyr hynny oedd wedi bod yn llyfurio yn y wynllan o'r bore bach tan yr hwyr yn cyneuafu'r grawn sypiau. Gweithaf ei dwyrnod hir o waith yn derbyn yr union gyflog a rhai oedd ond wedi bod yn gweithio am awr yn y wynllan. Dydy hynny ddim yn deg, does bosib. Mae rhywbeth o'i le yma. Teimlwn yr anhegwch, ac eto, nid yw'r meistr wedi gweithredu'n anghyfreithlon nac yn anheg o gwbl. Roedd wedi cytuno ar gyflog gyda'r gweithwyr ar ddechrau'r dydd ac fe gadwodd at ei air. Fel y gofynnodd y meistr i'r gweithwyr hynny oedd yn teimlo ei bod wedi cael cam ganddo, ond nid yw'n gyfreithlon i mi wneud fel rwy'n dewis am heiddo fy hun, doedd ganddynt ddim ateb i'r cwestiwn hwn. Wrth gwrs, dameg yw hon, stori ddeiarol sy'n cyfleu gwirionedd ysbrydol i ddefnyddio'r hen ddiffiniad. Felly, mae'n dda i ni ofyn beth yw'r gwirionedd ysbrydol i ni sydd ymhlyg yn y ddameg hon. Efalle bod hi'n dda i ni gofio hefyd, mae yn efengyl Matthew yn unig y cawn y ddameg hon.
Mae'r ddameg yn dod bron yn syth ar ôl i Bedr ofyn y cwestiwn hwn i Iesu. Dyma ni wedi gadael popeth ath ganlyn di, beth felly a gawn ni, beth felly a gawn ni. Roedd Pedr yma yn dechrau meddwl yn hermau cael ei wobrwyo, cael rhyw fath o gyflog am adael popeth a dilyn Iesu. Ac yn y ddameg hon mae Iesu yn dangos un gwirionedd mawr, sef haelioni gras Duw. Mae'n dda i ni sylwi bod y meistr wedi mynd i'r farchnad nid unwaith neu ddwy yn ystod y dydd, ond 5 gwaith. Y tro cyntaf, yn y bore bach, daeth o hyd i'r rhai oedd yn barod i weithio iddo am 1 darn arian y dydd. Efallai ei fod wedi gweld bod y cynheuaf yn doreithiog iawn a bod y gwaith yn ormod i'r gweithwyr oedd ganddo. Felly, aeth allan 4 gwaith eto gan ddod o hyd i eraill oedd yn segur ac yn chwilio am waith. Roedd y meistr wedi rhoi cyfle i bob un oedd am weithio yn y wynllan. Fe allwn ni ddweud y mwyaf i gyd o weithwyr oedd yn y wynllan, yr hawsaf oedd y gwaith i bawb. Ac yma, yn gyntaf, fe welwn ni haelioni Duw yn ei alwad. Tro ar ôl tro daeth y meistr yn ôl i chwilio am y weithwyr i'w wynllan, a thro ar ôl tro daeth o hyd i rai oedd yn barod i ymateb i'w alwad. Nid yw Duw yn ymatal yn ei waith o alw, ac nid yw byth yn rhy hwyr i ymateb i'r alwad arnom ni. Y mae digon o waith yn ei wynllan. Mae'n ddiddorol i nodi pan aeth y meistr yn ôl i'r farchnad am y 5 waith, fe ddwedodd wrth yr rhai a welodd yno, pam yr ydych yn sefyll yma drwy'r dydd yn segur. Sut oedd yn gwybod bod yr rhain wedi bod yno trwy'r dydd? Mwy na thebyg, yr oedd wedi ei gweld nhw'n sefyll yno y troion cynt, ond nad oedd yr rhain wedi ymateb y troion cyntaf i'w alwad. Efallai, am nad oedd gweithio yn y wynllan yn apelio atyn nhw, efallai bod yn disgwyl am gynnig gwell. Ta waith. Ar ddiwedd y dydd, dyma nhw'n derbyn yr alwad ac yn mynd i weithio yn y wynllan. Y mae Duw yn galw, ac nid yw byth yn rhy hwyr i ymateb i'r alwad honno. Yna, yn ail, fe welwn ni haelioni Duw tuag at bob un o'r gweithwyr. Y mae pob un yn derbyn yn union yr un faint o gyflog. Wrth gwrs, os ydym yn meddwl yn hermau cyflog a gwobrwyo am ddiwrnod o waith, y mae hyn yn edrych yn anheg. Ond hael yw Duw tuag at bawb o'i blant. Dyna natur gras. Beth yw gras? Ond rhodd anheiddiannol Duw i ni. Yn y ddameg hon, does neb yn cael cam, ac mae'r meistr yn cadw ei gytundeb a phob un. Ond yna natur gras Duw, rhodd yw i ni, rhodd o'i fywyd a'r waith yn ni. Y mae Duw yn gweithredu tuag atom yn ôl ei gariad mawr, ac nid yn ôl yr hyn yr ydym yn ei heiddi. Yn ein darlleniad o'r Hen Testament o lyfr Exodus, fe gawson ni hanes pobl Israel yn teithio trwy'r anialwch yn awchu i fynd yn ôl i wlad yr Aifft, am nad oedd digon o fwyd ganddynt i'w cynnal yn yr anialwch. Ond o'i haelioni, fe roddodd Duw iddynt fanna a soflieir i'w cynnal. Ond beth oedd yn ddiddorol am y manna, y bara gwirthiol yma, doedd dim modd i'r Israeliaid gasglu a chadw mwy nag oedd ei angen arnynt. Petaidd yn gasglu mwy nag oedd wir ei angen, byddai'r manna'n troi'n anfwytadwy. Hynny yw, roedd Duw wedi rhoi'r hyn oedd ei angen arnynt i'w cynnal yn feunyddiol, ac nid oedd yn caniatáu iddynt fod yn drychwantus a dechrau storio'r cwbl ac amddifadu eraill o'i dogn. Ac yn yr un modd yn y ddameg hon, roedd y meistr wedi rhoi yn hael, ddigon i dalu cyflog teg i'w weithwyr, a'r cyflog hwnnw yn ddigon i'w cynnal. Os yr ydym yn meddwl am ein perthynas â Duw fel cytundeb, a ninnau'n disgwyl cael ein gwobrwyo yn ôl ein gweithredoedd da yn unig, yna fe gawn ein siomi, fel y gweithwyr yn waith cytundeb gyda'r meistr ar ddechrau'r ddameg hon. Fe dderbynio nhw yn union yr hyn a gytunwyd. Ond os gwelwn ni ein perthynas â Duw fel ymateb i'w alwad, ac mae bod yn ei wasanaeth yn fraint,
Yna fe brofwn ni o'i haelioni sy'n fwy nag y gallwn ni a'i ymgyffred. Fe brofwn ei ras, a'i fywyd ynom ni, ei fyddeiant a'r waith ynom, a'i dderbyniad ohonom ni fel ei blant a brynwyd ar galfari. Yno, ar y groes, fe welwn ni holl anhegwch dyn, ond yno hefyd y gwelwn ni holl degwch Duw tuag atom ni. Beth a gawn am weithio yn wynllan yr arglwydd, dim byd mwy a dim byd llai na'i ras anfeidrol ef. Gras sy'n ddigon i'n cynnal, gras sy'n ddigon i'n hachub. Amen. Credo'r apostolion. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein igfab ef, ein harglwydd ni, hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd y feirw, a esgynnodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddyheilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys lan Gatholig, cymyn y Sant, meddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Gweddiwn. Dduw tragwyddol, holl wybodol, holl bresennol. Gweddiwn arnat, yng nghanol trafferthion a llawenydd y dydd, enwedig yn ystod y cyfnod hwn a Covid-19 yn ymledu unwaith yn rhagor. Gweddiwn dros y rhai sydd dan bwysau llethol ac wedi ei digaloni, yn ofnus neu'n unig yn wyneb yr hyn y mae bywyd wedi daflu atynt. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Gweddiwn dros y rhai sydd wedi ei hamlyncu gan boen a gofid, yn wynebu a fiechyd. Dros y rhai sy'n dioddef poen meddwl ac yn wynebu selder ysbryd, sy'n methu canfod heddwch na thawelwch. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Gweddiwn dros y rhai sy'n unig ac ar ei pennau hunan, heb gyfaill na chysur. Dros y rhai sy'n ofnus ac yn ddryslyd ac yn methu gweld cyfeiriad na phwrpas yn ei bywydau. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Gweddiwn dros bawb sy'n ei chael yn anodd canfod gwaith parhaol, a rhai sy'n cael ei gorweithio dan ymodau anheg. Gweddiwn dros bawb sy'n cael trafferth i gael dau ben llinyn ynghyd, gan fod ei cyflog yn isel. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Gweddiwn dros y rhai sy'n chwilio am swyddi yn ystod yr adeg heriol hwn yn y gweithle. Dros y rhai sy'n gweithio mewn canolfannau gwaith, a phawb sy'n cynnig cyngor gyrfaoedd, cymorth a chefnogaeth. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Gweddiwn dros yr Eglwys, yn ei gwaith a'i chynhadaeth, iddi fod yn arwydd o obaith ffydd a chariad yng nghydernid tragwyddol ein tad nefol, yng nghanol y cyfnod ansicr hwn. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Dragwyddol, holl wybodol Dduw, bendithia pawb yr awr hon, ym mhob cam o daith bywyd. Gweddiwn hyn oll yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist a'n harglwydd. Amen.
Mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich cylonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir ein dyletswydd yn llawenydd bob amser ac ym mhob lle i'w diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a byth fywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sydd trwy ei angau ei hun wedi dinistrio angau, a thrwy ei atgyfodiad i fywyd wedi adfer i ni fywyd tragwyddol. Felly, gyda'r llir yngylion a holl gwmpaeni'r nef, cyhoeddwn o goniant denw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Myfyrdod ar y cymyn bendigaid. Dywedodd Iesu, my fi yw bara'r bywyd. Yn wir rwy'n dweud wrthych, mae gan y sawl sy'n credu fywyd rhagwyddol. My fi yw bara'r bywyd. Bwytaodd ei chynafiaid y manna yn yr anialwch ac eto buont farw. Ond dyma'r bara sy'n disgyn o'r nef, mwyn i rywun gael bwyta ohono a pheidio am arw. My fi yw'r bara'r bywiol hwn a ddisgynodd o'r nef. Caiff pwy bynnag sy'n bwyta o'r bara hwn fyw am byth, a'r bara sydd gen i fi i'w rhoi i'w fy nghnawd, a'i rhoi a wnaf dros fywyd y byd. Fel y dysgodd ein hechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan eiseddot ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Ac felly gweddiwn gyda'n gilydd. O wynfydedig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn o ffrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid am corff, gan dair ewyllysio bod yn un a thyn wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un a thi,
cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Agweddiwn gyda'n gilydd. Cadw o arglwydd Eglwys ath trigaredd tragwyddol, a chan all ein gwendid dynol heb o ti o'n syrthio, cadw ni bob amser trwy dy gymorth rhag pob peth niweidiol, ac arwain ni at bob peth sy'n fuddiol i'n hiachawdwriaeth, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O dywysog ein dangeddef cyfaill mwy ar ddeiar hon, gwna elynion yn gyfeillion heb un brad i boen i bron. Gwrando gri ein henaid ni am yr hef sydd yn o ti. Cawn dy galon lan byddai garand y gwmni di ein Duw, daw cenhedlau byd i algar wrth dy groes i fysgu byw. Byw'n gytun ac ar dylun, tithau'r arglwydd a byddin. Oed heddychol rhin dy gariad, efiwn fel mar gwymau'n hoes. Oed addau ar fawr i gysgod, bydd i goliaeth gwymol oes. Ar y llawr o tored fawr, dedwyf ddim ac amod mawr. Bydded i ddiw pob gras, a'ch galwodd i'w ogoniant tragwyddol yng Nghrist, a'ch adfer, a'ch cadarnhau, a'ch nerthu yn y ffydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.